Helo, croeso i'r sesiwn gyntaf un. Dwi'n gobeithio bod chi yn barod amdani. Dwi'n edrych ymlaen, da ni'n mynd i weithio y corff i gyd, ymarfer corff cyfa. Bydd na bwyslais cry ar dechneg yn yr wythnosau cyntaf yma. Felly, ella bydd o'n teimlo chydig bach yn arafach, fydd na ddim llwyth o symudiadau, ond bydd hynna yn cynyddu fel mae'r amser yn mynd ymlaen. A cofiwch, os o'r rhywbeth yn boenus ofnadwy, peidiwch â wneud o, cymwch rest, active rest, o dal i symud a le gerdded o gwmpas, a wedyn dod yn ôl i mewn i'r ymarfer nesaf. Iawn, offer yn barod, offer yn agos, a nawn ni syth i mewn iddi. Iawn ta, da ni'n mynd i gnesu i fyny, da ni jyst angen y mat a fydda ni angen cadar. Da ni'n mynd i ddechrau efo cam i'r ochr a tap, felly da ni'n camu'r ochr a tap efo'r droed arall. Felly cychwynnwch chi pryd ydych chi'n barod, jyst cam a tap o ochr i ochr. A cerwch chi ar gyflymder eich hunan, sy'n rhaid chi ddilyn fi, gewch chi mynd yn gynt os da chi isio, gnewch yr ymarfer mae'n siwtio chi. Da ni jyst yn mynd i wneud rhyw 10 eiliad bach arall ar y cam a tap o ochr i ochr. 5, 4, 3, 2, 1. A wedyn da ni'n mynd ymlaen i Sgwots Cadair. So, peidiwch â meddwl gormod am y gair sgwot, jyst meddyliwch am eistedd lawr a sefyll i fyny. Achos dyna beth yn y bôn, weithiau da ni'n cymlethu fo wrth roed y gair sgwot a meddwl gormod am dechneg. Felly, meddylwch am eistedd lawr a sefyll i fyny am rwan. Felly gobeithio bod chi yn dilyn fi adra. Ac os di hwn chydig bach yn ormod, jyst cyrwch hanner ffordd lawr. Sy'n rhaid chi fynd holl ffordd lawr at y Cadair heddiw. Newn ni'n gwneud 2 arall. A wedyn da ni'n mynd yn ôl at y cam a tap. Felly cam i'r ochr a tap. Os da chi'n teimlo bod chi wedi cael yr coordination ar hwn, gewch chi agor y cae y breichiau hefyd. Felly, cynhesu fyny, da ni yn paratoi'n hynna'n yn feddyliol. Da ni'n cael yn hynna'n i mewn i'r sôn, ond da ni hefyd yn paratoi y corff. Da ni eisiau codi cyhyrau'r galon, da ni eisiau cael y gwaed i bwmpio o gwmpas y cyhyrau. Felly dyma ydy'r pwrpas o gynhesu fyny. Iawn, 5, 4, 3, 2, 1. A da ni'n mynd yn ôl i'r Sgwots Cadair. Da ni'n mynd i wneud hyn am ryw 30 eiliad. A dwi'n mynd i roid tip bach arall i chi fan. Felly, eistedd lawr a sefyll i fyny, neu mynd hanner ffordd i lawr. Ond, tro yma, triwch feddwl am eich brest a wneud yn siŵr bod o'r agor ac yn pwyntio ymlaen. Beth sy'n tueddu ddigwydd weithiau ydy, da ni'n cael yn tynnu lawr wrth ddod i fyny. Felly triwch eich gorau i gadw eich brest ar agor ac yn pwyntio ymlaen. Ella fydd hwn yn rhywbeth da chi'n gorau gweithio arno fo. Da ni'n mynd i wneud 1 arall. Gret. So dwi'n teimlo bod curiad yng nghalon ni wedi codi, dwi'n teimlo chydig bach yn gynesach. Iawn, da ni'n mynd ymlaen i'r rhan Symudedd a da ni'n dod ar traed allan yn llydan. Mae'r llydan ydych chi'n gallu sy'n gyfforddus a da ni'n mynd i drosglwyddo pwysau'r corff o un ochr i'r llall. Da ni'n dal am ryw 2 eiliad a wedyn newid. 1, 2, newid. Felly mae bob dim yn pwyntio ymlaen yn rhaid i pengliniau, hips, sgwydda i gyd yr un cyfeiriad. 1 arall. A wedyn da ni'n mynd i ddod ar traed yn agosach i ystwytho yr Asgwrn Cefn. Da ni'n mynd i droi ochr i ochr, ond mae nghluniau mewn hips i yn pwyntio ymlaen. Ymlacer y sgwydda. Troi ochr i ochr. Ni'n gwneud 2 arall. A wedyn, da ni'n mynd i fynd lawr at y mat. Os da chi yn cael trafferth efo'ch pengliniau a bod yn mynd i fod yn anghyffyrddus i chi bwyso'r eich pengliniau, dyblwch eich mat i fyny. Felly, pengliniau ar y darn yma efo mwy o sponge. A da ni'n dod ar dwylo reit o dan y sgwydda, pengliniau dan yr hips. A da ni'n mynd i fynd o gwylod yr Asgwrn Cefn, 1 Asgwrn Cefn bach ar y tro, reit i dop yr Asgwrn Cefn. A wedyn ffordd arall rownd, 1 Asgwrn Cefn bach ar y tro, gwthio eich brest at y llawr. So, da ni'n mynd o 1 eitha i'r llall. Cat cow, maen nhw'n gael hwn yn yoga. Neu
Cath Flin, Cath Hapus oedden ni'n galw fo'n ysgol eistalwm. Un arall. A wedyn brest i lawr at y llawr. Iawn, i'r symudiad nesaf, illa fyddwch chi angen cadar. Felly, dowch â'r cadar yn agos. A da ni'n mynd i ddod â un goes ymlaen i symudiad lunge. So, illa bod chi angen eich cadar jyst i gael eich cydbwysedd. Os da chi'n gallu neud o heb, gret. A da ni'n mynd i wthio ymlaen nes da ni'n cael stretch neis yn top y goes yn yr hip flexor. A wedyn unwaith da chi fanna, os da chi'n teimlo, da chi'n gyfforddus y fanna a da chi ddim yn hapus i wyllu'n o gadar, jyst aroswch llyda chi. Ond os fedrwch chi, da ni'n mynd i anadlu mewn, ymestyn y breichiau, anadlu allan. Fel dwi'n ymestyn y breichiau, dwi'n teimlo'r stretch yn dynyrnach yn top y goes yn yr hip flexor. Mae hein yn gallu mynd yn dyn iawn, so mae'n syniad da i lacio nhw cyn dechrau'r ymarfer. A wedyn da ni'n mynd i newid coes. Felly i'r ochr arall, droed arall ymlaen, gwthio'r cluniau ymlaen nes da chi'n teimlo'r stretch neis na. A wedyn ymestyn i fyny, ac i lawr. Anadlu mewn, ag allan, un arall, ag allan. Gret. Iawn, da ni'n barod i fynd i mewn i'r prif ran nesaf, sef yr codi pwysau. Mi fyddwch chi angen eich kettlebell ar gyfer y rhan nesaf. Ond da ni'n mynd i ddechrau efo sgwots, a mae gennych chi dewis wan. Os da chi'n hollol newydd i sgwots, peidiwch y poeni am ddefnyddio pwysau. Dowch y pwysau mewn pryd da chi'n hyderus efo'ch techneg. Hefyd mae yna opsiwn o gario ymlaen i ddefnyddio'r gadar. Yn enwedig os gennych chi anafiadau penglinia, neu bod chi'n cweit yn teimlo'n hyderus i fynd lawr yn isel heb yn byd tu ôl i chi. Cariwch ymlaen efo union yr un fath a nathon ni wrth gynesu fyny. Ond os da chi'n iawn, ella bod chi wedi gwneud sgwots o blaen, gyfeilwch yn eich pwysau, dowch efo at eich brest, meddwch bod yr pwysau ma'n rhan o'ch corff fan iawn. A da ni'n mynd i ddod â traed ar un lled ar sgwydda, a da ni dal yn mynd i feddwl bod y gadar tu ôl i ni. Ista lawr a sefyll fyny. Oce, ffwr â ni. Da ni'n mynd i wneud 8. Ond os da chi yn cyrraedd 6 a teimlo da chi wedi cyrraedd eich limit, mae hynna'n hollol iawn. Sticiwch chi efo'ch lefel chi, cerwch ar y lefel da chi'n gyfforddus, jyst bod chi yn mynd allan o'r comfort zone. Gynnu ni 3 arall. So dwi'n gwthio trwy'r traed, trwy'r sodla. Penglinia, dwi'n neud yn siŵr bod hyn ddim yn disgyn i mewn a ddim yn pwysio ymlaen gormod. A brest ar agor, pwyntio ymlaen. Gret, oce. Plygu'r penglinia i reid y pwysau lawr. A da ni jyst yn mynd i orffwys am chydig eiliadau wan. Dwi'n mynd i gael active rest, so da ni'n mynd i gerdded o gwmpas, dŵr os da chi isio, meddwl am techneg, so y 3 points nes i reid oedd traed, pwysio mewn i'r llawr, penglin, neud yn siŵr bod nhw ddim yn disgyn i mewn, na'n pwysio ymlaen, brest ar agor ac yn pwyntio ymlaen. Iawn, da ni'n mynd am yr ail rownd, da ni'n neud 3 rownd. Newn ni 8 eto, ond cofiwch, stopiwch ar 6 os na hynna i'ch limit chi. Da chi eisiau teimlo bod y 2 rep hola na, 2 sgwot hola na yn anodd iawn. Ffwr â ni. Lawr a gwthio fyny, trwy'r traed, trwy'r sodla. Mae mhengliniau i'n dod i ongl sgwar. Iawn, so triwch anelu am hynna. Da chi ddim eisiau fynd yn is. Push i fyny, trwy'r traed, trwy'r sodla. Brest ar agor, pwyntio ymlaen. Gyda ni 4 i fynd. Dal i anadlu. Os dwi'n dechrau teimlo'n anodd, gret, dyna da ni isio. Dyn nhw ddim yn fod yn hawdd. 2 ar ôl, dal i ganolbwyntio. A trio roed negas o'r ymunydd i'r cyhyrau sydd fel dwi'n gweithio, sef cyhyrau'r coesau, penôl a craidd. Un arall. Da iawn. Iawn,
Gorffwys eto, 30 eiliad i orffwys i gerdded o gwmpas, dal i symud, cech amser i chi gael sip o ddŵr os ydych chi angen. A wedyn fydda ni'n dod ymlaen i'r trydydd rownd. Da ni eto mynd i anelu am 8, ond cerwch mor bell a dych chi'n gallu. Iawn, ffwr o ni am y trydydd rownd. Plygu'r pengliniau i bigo'r pwysau fyny, pwysau at y frest. Traed yr un lled ar sgwydda, ffwr o ni. 8 sgwots. Bob un yn cyfri. Bob un efo techneg cry. Dyna di'r peth pwysica. Os ydych chi'n teimlo bod chi ddim yn agos at 8 eto, mae'n hollol iawn. Just bod chi'n cael y techneg cry yna. Gwthio'r cliniau nôl. Pwysio fyny trwy'r traed, trwy'r sodla. Gyda ni 4 i fynd. 4. 3. Da iawn os ydych chi dal efo fi. 2. Ac un arall. Ffantastig. Da iawn, oce. Pwysau lawr yn saff. Plygu'r pengliniau. A da ni'n dod ymlaen i'r darn nesaf. Da ni'n mynd i weithio'r rhan ucha'r corff a'r rhan isa'r corff mewn ffurf o beth da ni'n galw yn superset. So mae hyn yn golygu bod ni'n mynd o un symudiad i'r llall heb orffwys rhwngthyn nhw. Felly na i egluro'r 2 symudiad a wedyn ewn ni syth i mewn iddi. Mae'r un cyntaf yn mynd i fod, mae'r 2 yn mynd i fod ar y llawr, mae'r un cyntaf yn mynd i fod ar eich cefn. Gyfilwch yn y pwysau i mynd i lawr. Felly, ymunwch i mewn pan ydych chi'n barod, neu siŵr bod chi'n gafel yn dyn yn y pwysau. Ydych chi'n plygu'r pengliniau, traed yr un lled a'r cliniau, a wedyn da ni'n mynd i wthio pwysau mewn llinell syth i ffwr o'r brest. Chest press. Felly dyma fydd y symudiad. Da ni eisiau cadw'r sgwyddau lawr a gwthio trwy'r breichiau, trwy'r brest i ffwr o'r corff. Iawn, da ni'n mynd i wneud 10 eiliad arall. Felly cariwch ymlaen i symud. Ac eto'r un i'r rheol. Os da chi'n cweit yn cyrraedd diwedd yr amser, mae'n hollol iawn. 3, 2, 1. Da iawn, pwysau'r ochr. A da ni'n mynd i aros i lawr. Ac os fedrwch chi, defnyddiwch y band ar gyfer yr ymarfer yma. Os ydych chi'n trio fo heb y band gyntaf, mae'n hollol iawn. Os di hwnnw newydd, da ni'n dod o'r band just dros y pengliniau. Da ni'n mynd i orfedd yn ôl. Mae'r traed yr un lled a'r cliniau. A da ni'n mynd i wthio'r cliniau'r hips i fyny. A wedyn rowlio lawr yr asgwrn cefn. Gwthio fyny. Rowlio lawr asgwrn cefn. Pont Glute dy hing. A maen nhw'n gret ar gyfer gweithio cyhyrau'r pen ôl. Yn enwedig efo'r band, lle ydych chi'n gorfod cadw'r tensiwn yn y band, holl ffordd fyny, holl ffordd lawr. Peidiwch a gadael i'r band rhaennill. Peidiwch a gadael i'r band dynnu'ch pengliniau chi mewn. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Felly, dyna'r 2 symudiad. Da ni'n mynd i wneud yr 2 beth yna dwywaith eto. Cadwch y band ymlaen, diolch moch, jyst dio dal yna pryd da ni'n wneud yr chest press. Iawn, 20 eiliad, ffwr â ni. Push i fyny, nôl i lawr at y frest. Da ni'n mynd i fynd amdani wan, da ni wedi cael ymarfer ar y techneg. Gyda ni 10 eiliad i fynd, yn adlu allan, nôl i lawr. 3, 2, 1. Da ni ddim yn gorffwys, da ni'n mynd syth mewn i'r glute bridges, y Pont Glute. Ffwr â ni, gwthio fyny, rowlio lawr. Gwthio fyny, rowlio lawr. So pryd dwi'n dweud rowlio lawr, dwi'n fel rowlio lawr yr asgwrn cefn. Un asgwrn cefn bach ar y tro. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn, dwi'n gobeithio bod chi'n teimlo'n iawn, a jyst cofiwch yr heol na os o'r rhywbeth yn teimlo yn anifyr neu'n brifo, enghraifft gwylod y cefn, gnewch yr cerdded o gwmpas y stafell, yr active rest yn lle ni. Da ni'n gwneud 1 rownd arall, 20 eiliad ar bob un, ffwr â ni. Push i fyny,
i lawr yn ara bach, newch yn siŵr bod yr sgwydda na ddim yn mynd i fyny at y clystia. Cadw'r sgwydda i lawr. 10 eiliad i fynd. Dal i anadlu allan fel ydych chi'n gwthio fyny. Mewn fel ydych chi'n dod i lawr. 3, 2, 1, syth mewn i'r Pont Glute, ffwr â ni. Os di hyn yn dechrau llosgu cyhyrau'r pen ôl, mae hynna'n gret, dyna beth da ni isio. Os da chi'n teimlo dim byd yn cyhyrau'r pen ôl, dewch ar sodlan agosach at eich pen ôl, at eich glutes. Cyhyrau mwyaf corff. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Ffantastig, dwi'n gobeithio bod chi wedi teimlo fatha bod chi wedi gweithio'n galad efo'r ymarferion yna. Da ni wedi gorffan y darn cryfder am heddiw yma a da ni'n mynd ymlaen i ymestyn. Felly dyma'r rhan lle da ni'n gweithio ar hyblygrwydd. Triwch fwynhau y darn yma. Hwn di'r darn neis lle da ni'n ymlacio, da ni'n meddwl am yn anadlu, lle switch off. Felly gnewch mwyaf ar darn yma. Dechreuwch yn eistedd ar y mat. A da ni'n dod o'r coesau allan. A'r unig beth da ni'n mynd i wneud ydy plygu mlaen twtch bach. Cadw'r frest ar agor. A dwi'n teimlo stretch neis yn cefn y coesau just yn neud hyn. Dwi'n mond i plygu mlaen rhyw modfen neu ddau. Neu ddangos ar ochr, so mae'n siap cefni yn aros yn syth. Dwi ddim yn cylchu'r cefn. Mae'n fresti ar agor. A dwi'n teimlo'r stretch neis na'n cefn y coesau. Da ni'n mynd i ddal hwn am 10 eiliad arall. Anadlu mewn. Ag allan. Mewn trwy'r trwyn. Allan trwy'r ceg. Da iawn. A da ni'n mynd i ymestyn cyhyrau cefn y coesau hyd yn oed y ddyfnach chwan wrth orfad ar y cefn. Defnyddio'ch band a da chi'n mynd i lwpio'r band dros eich troed. Cadw'ch troed mor syth da chi'n gallu, peidiwch â poeni os ydi plygu chydig, mae hynna'n hollol iawn, jyst bod chi'n teimlo'r stretch na neis na yn cefn y goes. Os di hwn yn brifo neu mae'ch coes chi'n crynu'n ofnadwy, da chi'n mynd efo rhy bell. Cerwch â fo mor bell as yn gyfforddus, so da chi jyst yn teimlo'r stretch neis na. Caill gada os da chi isio. Anadlu mewn y ddefn trwy'r trwyn allan trwy'r ceg. A da ni'n mynd i newid troed. So da ni'n dod ar band dros y droed arall. Tynnu mor bell as yn gyfforddus. Nes da chi'n teimlo'r stretch neis na'n cefn y goes. Ac anadlu mewn trwy'r trwyn. Allan trwy'r ceg. Trio ymlacio. Un anadl arall. Da ni'n tynnu'r band. Troi rownd ar yn ochr. Defnyddio breichiau i ddod o'n hynna'n i fyny. Cymwch eich amser i ddod i fyny, os da ni'n dod i fyny rhy gyflym, da ni'n gallu mynd chydig bach y chwil gan bod ni wedi bod yn gorfod ar lawr. Felly cymryd eich amser, dod i fyny sefyll, dwylo tu ôl i'r cefn. Dyn da ni'n mynd i wthio y frest allan. Cadw'r pengliniau feddal. Anadlu mewn trwy'r trwyn. Allan trwy'r ceg. A wedyn ni orffan, da ni'n mynd i anadlu mewn. Stretch i fyny ag allan. Un arall, anadlu mewn. Stretch i fyny. Anadlu allan. A dyna ni am heddiw yma. Da ni wedi gweithio y corff i gyd, da ni wedi symud bob dim. A na i weld chi yn y sesiwn nesaf.